Seorang bule asal Belanda menjadi tersangka pembunuhan seorang wanita di sebuah kamar di kawasan Gombeng Sari, Banyuwangi. Tersangka mengaku kesal karena korban sering tidur dengan suara dengkuran keras. Kekesalannya menjadi-jadi karena korban sering meminjam uang namun jarang dikembalikan. Pembunuhan ini sendiri terjadi pada Senin dini hari. Pelaku yang baru selesai minum arak beralkohol dimintai uang oleh korban di kamar rumahnya. Karena tidak ditanggapi, korban tidur membelakangi pelaku dan segera mendengkur. Pelaku yang kesal langsung membekap korban dengan bantal dan menjeratnya dengan kabel USB. Peristiwa ini terkuak setelah pelaku curhat pada tetangganya. Ia pun sempat ketakutan dan mencoba bunuh diri dengan membakar tubuhnya.